Halo teman-teman. Seng tau mo sapa bagemana. Skarang beta ada di Hukurila, di negeri beta sendiri. Beta mo kas tunju katong pung pante selama Covid yang melanda ini. Sedikit sunyi, tapi mari katong lia sama-sama. Oke, teman-teman, ini beta pung kawan dari Batu Meja. Dia datang berlibur di sini meski Covid, tapi dia seng bisa move on dari katong pung pante karena ada sesuatu. Tada! Maafkan rambu yang penuh kekeringan ini. Ya, teman-teman, itu apa? Daftar menu apa? Tampa-tampa yang ada di Hukurila. Tinggal baca saja, ada Hukurila Beach, ada diving juga. Mungkin yang pernah datang sini dong su tau, tapi kas lia saja. Tada! Teman-teman, di sini paling enak kalau misalnya ada stres-stres bagitu, apalagi kuliah-kuliah lalu stres, masa-masa akhir, tinggal bunuh diri sini saja, tapi jang bunuh diri. Kaya beta tamang sana tuh, jang bunuh diri. Oke, jadi beta kasi tunjuk par teman-teman e. Apa? Ini he, pante tuh ada badaki, jadi kan di sini ada musim ombak, ada musim ombak, jadi penuh dengan hiasan-hiasan pantai alias sampah. Tapi nanti kalau misalnya musim apa, musim tado, musim barat, berarti pante ni barsih kembali lai. Masih ombak sadiki-sadiki. Oke, jadi beso beta pung tamang satu datang lai. Nama Alicia Florence Siapa. Dan besok mungkin kita, beta dengan Moni, dengan Isya mau pigi di sana besok. Mau jalang-jalang, meski Covid melanda, tapi katong tetap bajalang pake masker. Tetap, apa, patuhi, apa, protokol kesehatan. Protokol, protokol. Jadi nikmati pante dengan ale-ale. Uhuh. Oke, jadi sampe di situ sekian dan terima kasih. Nanti besok lanjut lagi, kalau misalnya Isye su datang, berarti katong lanjut bikin video deng Isye jalan-jalan. Mungkin katong pigi di sana, makanya katong di sana, deng lanjut mau pigi di air terjun. Mungkin yang su pernah datang di sini, nanti datang-datang lai kalau koronces ni su abis. Dadah. Hai. Oke, teman-teman. Oke, guys. Oke, guys, jadi yang kemarin, lanjut video kemarin itu, teman-teman itu cantik kan? Tapi dia sudah punya pacar. Dia sudah? Sudah punya pacar. Kalau yang di belakang itu, dapa lia muka kasihan. Iya, iya. Nah, itu yang tadi itu pacarnya itu. Itu, itu. Ini dia yang cantik. Ini nih pemirsa, dia punya pacar yang ganteng sih. Kenapa seng bisa zoom, ah? Pokoknya itu tuh. It doesn't work. Pokoknya itu yang seng bisa, ini kamera dia pung kelemahan di sini. Mungkin terlalu terlalu ganteng untuk teman saya ini, jadi seng bisa, maka seng mau dipublikasikan. Oh, begitu. Ganti gaya. Uhuy. Uhuy. bagus. Yang berminat datang di sini untuk foto prewed, silahkan. Foto prewed, eh? Silakan, silakan, murah meriah. Oke. Katong pung ketek-ketek. Tapi ada di YouTube tuh. Ada ukuran lah. Uhuy. Hulala, he. Bagus kan, teman-teman? Kalau aer meti berarti bisa jalan-jalan di sini, lalu foto di sana-sana. Tapi sekarang aer nae, jadi kita memutuskan untuk pulang. Bu, bu, bu. Aduh, bu. Sekarang tadi su foto-foto, jadi katong mau pulang. Tolong mempercepatkan langkah ya, Bonka. Aduh. Kasih nama Moni Bontet. Musim-musim ombak bagini, par bulan madu di kapal boleh, supaya langsung tenggelam ke bawah. Iya, tapi laut seng nama situ. Hah? Bulan September kapa e? Ini bulan September kasi Oktober bagitu. Belum tentu. Mon, besok-besok kalo beta rumah di gunung sana, se masih mau datang sih, besok? Datang lah. Mereka di gunung. Hai, cuy. Gunung Merapi. Bangun pagi ada polisi. Bawa pulang rusa, bawa pulang. Kemarin Moni makan rusa, guys. Cantik kan, teman video. Langsung jadi. Sudah, teman-teman, jadi itu beta pung kameramen yang kemarin. Weh, tuang ngena, re, pindah dari situ ombak. Jadi sekarang katong mau pulang karena Isya ni mau kas les, jadi sampai di situ. Mungkin hari Kamis katong lanjut lai deng tamang yang satu lagi nama Mei. Bye. Ayo. Oke. Bagus itu. Angkat sini dong, angkat sini. Satu, dua, tiga. Apa? Satu, dua, tiga. Oke. Satu, dua, tiga. Gaya lain. Satu, dua, tiga. Oke.